Dicen que las ciudades tienen memoria. No la memoria que se encuentra en los libros o en los registros oficiales, sino una más profunda, más antigua. Una memoria que habita en el eco de los pasos sobre las aceras, en las sombras que se alargan en los callejones al caer la tarde, en los susurros que deja el viento al pasar entre los edificios. No es una memoria que se ve, sino que se siente, como un temblor tenue en la piel cuando uno camina por calles demasiado silenciosas, o cuando las luces parpadean en lugares donde no debería haber fallos. Las ciudades, aunque vastas, no son simplemente cúmulos de concreto, acero y vidrio. Son organismos vivos que recuerdan más de lo que cualquiera podría imaginar. La memoria oculta de una ciudad no se revela fácilmente. Requiere de atención, de paciencia, de una sensibilidad casi olvidada por los tiempos modernos. Hay que aprender a mirar más allá de las fachadas renovadas, más allá de los anuncios luminosos y el constante bullicio. Bajo cada edificio, debajo de cada puente, existe un suspiro, una historia que no ha sido contada, pero que no ha sido olvidada. Es una historia que permanece suspendida entre el tiempo y el olvido, esperando ser despertada. No son pocos los que han sentido esta presencia sin saber nombrarla. Es ese extraño déjà vu al cruzar una calle por primera vez. Es la certeza de haber estado allí, aunque sea imposible. Aunque sea imposible, es la sensación de que los muros observan, que las luces guían o desvían, que los caminos no siempre conducen a donde deberían. Hay algo antiguo en cada ciudad, algo que no pertenece al presente, pero que nunca se ha ido. A veces, se manifiesta en sueños. Otras veces, en un susurro casi audible cuando todo está en silencio. Son fragmentos de algo que aún respira debajo de la modernidad, testigos mudos de pactos olvidados, de secretos enterrados. De secretos enterrados. Las ciudades tienen capas, como los anillos de un árbol, y en cada una de esas capas hay historias que se han apilado una sobre otra. La ciudad que ves hoy no es la primera ni la única. Ha habido otras antes, ciudades que ya no están, pero que dejaron sus huellas debajo de las calles actuales. Excavaciones arqueológicas lo han demostrado una y otra vez. Capas de piedra, ceniza, estructuras antiguas. Pero lo que esas excavaciones no pueden descubrir es el espíritu de lo que fue. Eso, la ciudad lo guarda con celoso silencio, porque en su memoria está también el dolor, las promesas rotas, los rituales apagados, las voces que alguna vez resonaron con fuerza y que ahora se arrastran como ecos desorientados por los túneles olvidados. Mirados. En ocasiones, hay lugares donde la memoria es más densa. Se siente en el aire, pesada como la humedad. Calles donde los relojes se detienen sin razón aparente. Edificios donde la electricidad falla con frecuencia. Rincones donde las sombras parecen más oscuras de lo normal. Nadie lo admite abiertamente, pero todos lo saben, y quienes se atreven a hablarlo apenas pueden explicarlo sin parecer locos. Porque, ¿cómo se puede explicar que una ciudad recuerde? ¿Cómo se puede argumentar que las piedras susurran, que las esquinas espían, que las ventanas a veces reflejan algo que no está frente a ellas? A pesar de todos los avances tecnológicos, del concreto armado y de la planificación urbana milimétrica, hay espacios donde la ciudad se resiste a ser dominada. Hay estructuras que se niegan a ser demolidas, terrenos donde los nuevos edificios no prosperan, calles donde los negocios fracasan sin razón aparente. Algunos arquitectos lo atribuyen a un mal diseño. Otros, en secreto, sospechan que hay algo más, algo que no quieren nombrar, porque nombrarlo sería despertar una verdad demasiado antigua para ser comprendida. Y es que las ciudades, con el tiempo, desarrollan no solo memoria, sino también voluntad. No una voluntad como la humana, consciente y dirigida, sino una forma de intención latente, una forma de presencia. Cuando esta voluntad entra en conflicto con los deseos de quienes habitan en ella, surgen tensiones, no siempre evidentes, pero perceptibles. Las personas comienzan a irse sin razón clara, los proyectos se estancan, las rutas cambian, y poco a poco, la ciudad se acomoda de nuevo a su ritmo original, como si corrigiera un error. No se trata de miedo. No, lo que las ciudades infunden no es terror, sino una reverencia sutil, como la que se tiene ante algo sagrado o ancestral, un reconocimiento tácito de que hay fuerzas más antiguas que las nuestras, inteligencias distintas que cohabitan con nosotros sin que lo sepamos. Una memoria colectiva que observa desde las grietas, desde el subsuelo,
desde los pasadizos sin salida y las puertas tapiadas. Y sin embargo, a pesar de todo, seguimos construyendo, seguimos habitando, seguimos creyendo que dominamos. La ciudad deja que pensemos eso. Después de todo, tiene todo el tiempo del mundo. A medida que uno se adentra en la ciudad, con ojos menos distraídos, comienza a notar los detalles que antes pasaban desapercibidos. Los símbolos en las fachadas erosionadas, marcas que no se corresponden con ninguna lengua moderna, grafías antiguas, talladas por manos anónimas, que nadie recuerda haber hecho, pero que persisten, como si fueran las cicatrices de un lenguaje que aún busca ser escuchado. Hay esquinas donde el tiempo parece girar en círculos, donde las horas no avanzan, sino que se repiten con una obstinación casi ritual. En estos espacios, la ciudad no solo recuerda, susurra. Esos susurros no son palabras claras ni frases completas. Son impresiones, sensaciones, una especie de comunicación antigua, basada más en el instinto que en el razonamiento. Hay quienes, sin saber por qué, evitan ciertos callejones o no pisan determinados adoquines. No es miedo, es intuición, como si el cuerpo supiera algo que la mente no puede procesar, como si una advertencia dormida en nuestra genética se activara ante el roce de la ciudad viva. Porque esas piedras han absorbido mucho más que lluvia y sol, han absorbido momentos, decisiones, emociones, y en ellas permanece algo de cada persona que ha pasado, algo que no se va. Durante las madrugadas, cuando las luces urbanas apenas logran arañar la penumbra, la ciudad parece recitar su propia historia. No la historia escrita por cronistas o archivada en bibliotecas, sino la historia que se desliza entre los muros húmedos, la que brota del concreto resquebrajado, la que se refleja, distorsionada, en los charcos que nadie pisa. En esos instantes, cuando la mayoría duerme, la ciudad despierta en su forma más auténtica. No hay tráfico, no hay voces humanas que la dominen, solo el zumbido sordo de lo que alguna vez fue y aún está allí, latiendo en cada rincón. No todas las ciudades poseen esta memoria con la misma fuerza. Algunas, especialmente aquellas construidas sobre otras más antiguas, son más propensas a manifestarla. Donde hubo ruinas, donde hubo templos, donde la tierra fue testigo de rituales antiguos, allí la memoria se densifica, como una niebla invisible que envuelve todo, alterando el curso natural de las cosas. Hay plazas que no deberían estar allí, pero están. Hay estaciones de tren que siempre están medio vacías, a pesar de su ubicación estratégica. Hay puentes que nadie recuerda haber inaugurado. Todo eso forma parte del tejido invisible de la ciudad. No es casualidad. Es memoria activa. En algunos casos, la ciudad intenta protegerse. Sus propias arterias, las avenidas y callejones, se pliegan como si quisieran ocultar algo. Cambian rutas sin razón lógica, desvían pasos, borran rastros. Los mapas se vuelven imprecisos. Lo que antes estaba a una cuadra, ahora parece más lejos, o desaparece por completo. Algunos pensarán que es una ilusión, una percepción alterada, pero aquellos que han aprendido a escuchar, saben que no lo es. La ciudad se mueve, se adapta, se transforma para mantener su historia protegida, no de los enemigos, sino de la indiferencia. Y hay edificios que parecen conservar toda la densidad de los siglos. No son necesariamente los más antiguos ni los más imponentes. Pero hay algo en ellos, una vibración, una acumulación de historias que se percibe al cruzar el umbral. Salones donde la temperatura baja sin explicación, escaleras que crujen como si recordaran cada paso dado sobre ellas. Y ventanas que dan a un paisaje que parece ajeno a la época actual. Son edificios que se resisten a ser olvidados, que rehúyen el silencio, que parecen esperar algo o a alguien. Incluso la naturaleza, tan desplazada en los entornos urbanos, actúa como un catalizador de esa memoria. Las raíces de los árboles levantan el pavimento como si quisieran sacar a la luz lo que yace debajo. Enredaderas que trepan muros como si buscaran reescribirlos. Pájaros que vuelan en patrones extraños sobre ciertos sectores. Todo eso tiene sentido para quien sabe mirar. La ciudad no se expresa en palabras, sino en patrones, en repeticiones, en símbolos. Está viva, sí, pero no como un ser humano. Vive en otra dimensión del tiempo. Una más circular, más ritual, y ahí es donde su memoria se guarda y se activa. A veces, en ciertos días del año, la ciudad parece recordar con más intensidad. Son días marcados por alineaciones antiguas, por fechas olvidadas que aún guardan energía. Esos días el tránsito se enreda sin explicación, las personas actúan diferente, ocurren apagones, se rompen relojes,
Son pequeñas disonancias que, en conjunto, forman un canto de fondo, un canto que casi nadie escucha, pero que está allí, intentando decir algo. Porque la ciudad no quiere ser olvidada. Puede tolerar que no se la comprenda, pero no que se la ignore. Por eso se manifiesta, no con estruendo, sino con persistencia. A través de coincidencias, de accidentes, de encuentros improbables. Como una voz suave que repite un nombre una y otra vez hasta que alguien finalmente se detiene a escuchar. Y entonces, si lo haces, si realmente escuchas, todo cambia. No es locura, no es sugestión. Es simplemente el acto de entrar en sintonía con algo que estuvo allí desde siempre. La ciudad entonces deja de ser un lugar, se convierte en un espejo. Uno que no solo refleja lo que somos, sino lo que hemos sido, y lo que podríamos volver a ser si nos atrevemos a recordar con ella. A veces se dice que recordar es un acto humano, pero no es del todo cierto. La ciudad, sin órganos ni mente, recuerda con una precisión que el ser humano ha perdido. Lo hace en silencio, con gestos sutiles que se acumulan como capas geológicas. No hay errores en su memoria, no hay confusión ni nostalgia. Lo que guarda, lo hace con exactitud. No embellece, no miente. Y eso es lo que más inquieta, porque su memoria, más allá del tiempo, no solo guarda lo que fue, sino también lo que debió ser. Las posibilidades truncadas, los caminos que no se eligieron, los edificios que solo existieron en planos, pero que, por alguna razón, parecen haber dejado su sombra en una esquina que no debería proyectarla. En la profundidad de las ciudades, bajo metros de tierra y concreto, yacen no solo objetos olvidados, sino intenciones, deseos, decisiones. Todo lo que ocurre deja una marca, y esas marcas se hunden en la materia, en la arquitectura misma. Lo que se siente en una ciudad no es solo historia, es experiencia acumulada. Caminas por una calle transitada, sin saber que debajo de tus pies hay otras calles, otras vidas, otras luces que se apagaron siglos atrás, y aún así, a veces, por alguna grieta del tiempo, algo de ese pasado se filtra. Un olor que no debería estar allí, un sonido que nadie más parece oír, una sombra que no tiene cuerpo. La ciudad lo permite, no siempre, pero a veces, tal vez para ver si alguien todavía es capaz de percibir. Como un examen de sensibilidad, como una última llamada a los que aún no han olvidado cómo sentir sin ver. Esos momentos breves pero intensos no se repiten. Pueden ocurrir en la madrugada, en una calle secundaria, o durante un atardecer inesperadamente nublado. No hay patrones definidos, solo la certeza de que lo vivido fue real, aunque no se pueda explicar. Hay zonas de cada ciudad que actúan como nodos, puntos de anclaje de esa memoria antigua, lugares donde las emociones se condensan, donde los recuerdos se agrupan como enjambres. En esos sitios, lo invisible roza lo tangible, y las personas que pasan por allí, incluso sin saberlo, salen cambiadas. Algunos se sienten inexplicablemente tristes, otros, eufóricos. Hay quienes se detienen sin razón, como si esperaran algo. Son espacios donde la ciudad habla más fuerte, aunque todavía en su idioma sin palabras. ¿Y quién puede traducirlo? Nadie. Solo sentirlo, aceptarlo como se acepta la lluvia, sin entender por qué cae, pero sabiendo que limpia, que transforma. La ciudad también sueña, no en el sentido humano de recrear imágenes mientras duerme, sino en el modo más profundo de proyectar lo que fue y lo que puede ser. Sus sueños se manifiestan en los cambios espontáneos que a veces suceden sin aviso. Edificios que se incendian sin explicación. Proyectos urbanos que se cancelan una y otra vez. Sectores que parecen resistirse al cambio, como si una parte de la ciudad se negara a olvidar quién era. Y esa resistencia es poderosa. No es simple nostalgia, es voluntad, porque recordar es una forma de existir. Y la ciudad, para seguir viva, necesita ser recordada. Los mapas, con toda su precisión técnica, no logran captar lo esencial. Muestran rutas, nombres, estructuras, pero no pueden mostrar las tensiones subterráneas, los puntos donde la realidad se afina hasta casi romperse. Hay líneas invisibles que cruzan toda ciudad. Antiguas sendas ceremoniales, recorridos de agua subterránea, límites de antiguos asentamientos, líneas que ya no están en los planos pero que aún guían. Muchos arquitectos intuitivos han aprendido a leerlas sin saberlo. Construyen respetando esas fuerzas,
Los que no lo hacen, fracasan. Porque la ciudad no tolera el olvido absoluto. Castiga a quien rompe su ritmo natural. En las alturas, entre antenas y torres, también habita esta memoria. A veces, el viento arrastra fragmentos de canciones que nadie canta, o una neblina leve se forma sin humedad aparente. Son mensajes, no para ser entendidos, sino para ser sentidos. Como cuando caminas bajo una lluvia inesperada y, por un instante, todo tiene sentido. Esa es la ciudad hablando, contándote que estás dentro de algo más grande, que no estás solo. Hola. Y sin embargo, todo esto escapa al discurso racional. No puede ser comprobado, documentado ni explicado, solo vivido. Y por eso tan pocos lo entienden, porque hemos aprendido a ignorar lo que no podemos medir. Hemos olvidado que las ciudades fueron construidas sobre otras ciudades, que las calles actuales se trazaron sobre rutas antiguas de peregrinación, sobre cementerios, sobre templos, que todo lo moderno está sostenido por lo ancestral, y que lo ancestral no se rinde tan fácilmente. Hay algo profundamente humano en la forma en que la ciudad conserva el pasado, pero también hay algo más, algo que no es humano, una inteligencia que opera desde otro lugar. No piensa como nosotros, no actúa como nosotros, solo existe. Y esa existencia basta para que todo lo que sucede dentro de sus límites esté tocado por una extrañeza sagrada. La ciudad no es solo el escenario, es parte de la obra. A veces, incluso, es la protagonista. Porque en el fondo, más allá del concreto y el ruido, más allá del tránsito y la publicidad, la ciudad es una historia interminable que se cuenta a sí misma. Una historia que no depende de que alguien la escuche, que se reescribe en cada paso, en cada mirada, en cada silencio. Y en esa historia, cada uno de nosotros deja algo, una palabra, un gesto, un suspiro, y la ciudad lo guarda, siempre. Y entonces, llega el momento en que la ciudad deja de ser un lugar para convertirse en un espejo profundo. Ya no es solo el sitio donde vives, trabajas o transitas. Es algo más, es un reflejo, una entidad que te observa desde el otro lado de los muros, desde las ventanas sin luz, desde los postes oxidados que se niegan a caer. La ciudad te ha absorbido, y sin que lo sepas, tú también la has nutrido, porque en su memoria ya está tu sombra, tu voz, tu paso, y eso no se borra. La ciudad te ha integrado a su relato, aunque tú aún no lo sepas. Hay quienes, sin buscarlo, se convierten en guardianes de esta memoria. No son elegidos ni se reconocen entre ellos. Simplemente, sienten más intensamente. Recuerdan lo que nunca vivieron. Lloran al ver una calle vacía al amanecer. Tienen miedo en lugares donde nada ha ocurrido. Nada que se pueda contar, al menos. Son personas que sienten la ciudad como un segundo cuerpo, como una extensión de sí mismos. Y cuando hablan, lo hacen como si la ciudad hablara a través de ellos. Estos guardianes intuyen que algunas ciudades no solo recuerdan, sino que también olvidan selectivamente, como si eligieran qué preservar y qué dejar caer en el abismo. Y en esa elección, en esa edición silenciosa, también hay una advertencia. La ciudad protege su esencia, pero también puede sepultar lo que la amenaza, porque lo que una ciudad olvida, realmente desaparece, y lo que recuerda, lo marca para siempre. Pero, ¿qué es eso que las ciudades tanto se esfuerzan por no dejar ir? ¿Qué fuerza es esa que se esconde entre las grietas del concreto, que sopla desde el subsuelo, que se manifiesta en la arquitectura misma? No es solo historia, es algo anterior, es una conciencia primitiva, más antigua que el lenguaje, que aún pulsa bajo las calles y las torres. Es lo sagrado. Es lo sagrado, no en un sentido religioso, sino en su forma más pura. Lo que no debe tocarse, lo que debe respetarse, lo que vive en el umbral de lo visible. Hay zonas de la ciudad donde todo parece haber sido detenido por esa fuerza. Casas que nunca se terminan de construir. Calles que vuelven al estado original sin que nadie lo note. Monumentos que nadie visita pero que jamás caen. Esos lugares, aunque están a la vista de todos, pertenecen a otra dimensión del tiempo. Y ahí, la ciudad guarda sus memorias más densas. No las más grandiosas, sino las más profundas, las más tristes, las más humanas. A veces, en un suspiro fugaz, esa memoria se vuelve presente, como si una grieta en el tiempo dejara escapar una escena que no es de ahora, una figura que camina donde ya nadie vive, una voz que pronuncia un nombre que nunca hemos oído.
pero que al hacerlo, resuena dentro como si siempre hubiera estado allí. Esos momentos no son errores de percepción, son regalos. Instantes en los que la ciudad permite que la historia y el presente se toquen, aunque sea un segundo. Y es entonces cuando todo cobra sentido. Entiendes que la ciudad te ha estado hablando desde el primer día, que cada escalón desgastado, cada banco roto, cada fachada cubierta de hiedra, tenía algo que decirte, que ese semáforo que siempre tarda más en cambiar, esa farola que nunca se enciende, esa tienda que cambia de dueño cada pocos meses, son parte de un lenguaje complejo, una gramática urbana tejida en silencio. Tú formas parte de esa gramática, porque cada ciudad es una suma de presencias. Algunas están y se ven, otras ya no están, pero aún se sienten. Y otras nunca estuvieron del todo, pero su intención quedó atrapada entre planos, entre sueños, entre promesas no cumplidas. Cada ciudad es, entonces, un pacto colectivo entre lo que se quiso construir y lo que realmente emergió. Y la memoria oculta es la huella de ese pacto. El residuo de lo que se ofreció, de lo que se perdió, de lo que nunca se dijo. Así, al final del día no caminas solo. Caminas entre memorias, entre murmullos que no tienen dueño, pero que todos entienden. Caminas junto a quienes pasaron antes y dejaron algo de sí. Caminas sobre historias que aún buscan un final. Y al hacerlo, te conviertes en parte de esa continuidad. Y al hacerlo, te conviertes en parte de esa continuidad. Una partícula más en el inmenso relato urbano que nunca se detiene, que nunca se apaga. Y cuando te vayas, cuando ya no estés, la ciudad no te olvidará del todo. Algo de ti quedará. Un gesto repetido, una palabra dicha en voz baja, un recuerdo depositado en una esquina cualquiera. Porque la ciudad nunca se olvida del todo. Solo guarda, solo espera, solo sigue contando su historia, una historia que, de alguna forma, siempre ha sido también la tuya.